Cucaah cun a zeibantuk a si hmanh ah ral cu nihin ni ah kan miphun zalennak, kan miphun luatnak ding ca i kan i thawh cang caah ramchung i kan ralkap vialte hna zong kahcham hram ah an dir i ramdang i khuasami vialte hna zong hi kan ngeihchiah chawva kan zeizong te kan pe cio i kan Khrihfabu tiang in kan cawl i kahcham hram ah kan dir ve. Ramchung i a ummi inn le lo an hrawhpiakmi hna har le sa ngai ramchung vialte Burma ramchung mipi vialte hna zong vai ah ralkap taktak hriam taktak a tlai kho lomi tarnu tarpa hna zong kahcham chung diar bantukin atun kan miphun zalennak ding ca hin kan zapi tein kahcham hram i kan dir lio caan khi si. I tlawmte mah te ah hin vun sauh deuh tak vai ah sau deuh vai ah minute 10 hrawng rau tein ka vun chim het lai. Miphun zalennak, miphun luatnak kan timi ah hin cucu kahcham hram i kan dir i kan miphun zalennak rian kan ṭuan cuahmah lio ah hin ruat hmanh ulaw kan uniform kan i phoih i hnu kan kiar ahcun kan luat men lai. Cun Vei ah khi thihnak chung cun kan luat kho tak men ko. I khatlei kam in rak ruat ṭhan hmanh u law kan i hngelh cuahmah lio ah kan miphun kan luat ko rua tiah kan i ruah cuahmah lio ah kumpi kum 60 chung kha kum 63 1962 Ne Win nih uknak a lak in kan hin ni kum 63 a si. Mi chung ah hin kan luat rua kan rak i ti lio dawk kan miphun pi a thih cu. Inn le lo ṭha ṭha kan ngei cuahmah kan rak ti cuahmah lio ah khin dawkaw kan miphun pi a thih cu. Cucaah cun zeidah kan miatmi um timi kha zoh ta hmanh usih. Miphun pakhat kan sinak ah holh pakhat a ngeimi kan sinak ah biaknak nunphung ṭha tein a ngei dihmi kan sinak ah hlan ah Chin Hill Acts Mirang rak tuahpiakmi in Burma rampi Union of Burma a fonh vemi hmunkhat te rianṭuanṭi a rak duhmi miphun kan sinak vialte kha atu ah kumpi kum 63 chungah zoh hmanh u law kan nung ko rua kan luat rua kan ti lio a rak thi dih. Kan hmet lio i holh ca kan cawnmi hmanh dawkaw kan holh an kan hrawhpiak dih cu. Kan biaknak kan ram cacia zalong tein kan biaknak biak khawh dingmi zalong tein biakinn i sak khawh dingmi met dawkaw Kawlpa sinah tawva kuat i va biak i license va hal kan hau cu. Kan fing le kan tlang vialte hi vailamtah tung kan miphun hmelchunhnak kan biaknak hmelchunhnak a simi vialte met cu dawkaw paran kan thlen piak dih cu. Ma cu lawng si loin kan ngeih ciami kan vawlei kan hmunhma kong khat le khat zeimaw kan i hmuh thiam lo hmanh a dok aw Kawlpa sinah tawva kuat i va biak haumi arte lakphak ti e va pek haumi dirhmun a dok aw kan dir cu kum 63 chungah kan makha kan thlau dih a tlau bak kan tlau dih kan holh an hrawh dih kan biaknak fing le tlang i kan vailamtah tu vialte replay in tuah dih Kan biaknak kan license kanmah tein kan ram cia kan i ser kho lo. Kan vawlei le kan hmunhma kong ah ahohmanh kanmah tein i ceihnak nawl kan nei lo. Kawlpa nih rak ceihpiak kan hau. Kan Chin in Chin Constitution Chin Hill Act kan rak ngeihmi vialte hrawhpiak dih i kan Chin ram ah kanmah tein khuakhan lairelnak pakhat men kan i ser kho lo. Ma cucu kan i hngelh thawt cuahmah lio ko caan a rak thi dih. Kha kum 63 chung ah zeidah kan miatmi um? Kan hmuhmi zeidah um? Kan tincomi zeidah um? Kan miphun vialte. Kan hnulei hrawnghrang i ka ruahmi cu Chin timi hi rak kan thlenpiak hna selaw tu ah hin an duhmi min khi va bunh sual hna selaw mah hmenh dawk kan ven khawh ti lai lo cu. A veng kho dingmi dirhmun ah kan dir ti lo cu. Chin timi na miphun min thlen bak sin khin na ton bia vialte a dong dih. Khoika ka chuak kan hei ti hnga dik. Khoika ka sem kan ti hnga dik. Cu bantuk dirhmun i a dirmi miphun kan si. Cucaah cun kan Hakha khualipi lak a sung le a miat timi nakin Kan zalong ko rua ti dai te kan rak ih lio i kan miphun a rak thih cangmi kha kan ruah ding a biapi tuk. Kan inn le kan lo ṭhaṭha tangtang ah dai tein kan it kan rak ti ko nain kan inn le kan lo amah khan a petu phung le phai zeihmanh um lo. Kan vawlei amah khan a pe khotu ka phung le phai zeihmanh um lo. promise a kan pe khotu promise land bia kan kamh khotu zei phung hmanh phai hmanh kan Chinram um lo. Maka kha kumpi kum 60 le kum thum chung kan tlau dih cangmi si. Cucu vialte cu kan mino hna nih atu ah an vun kan nampiak cuahmah tikah hmai an vun kan nawrpiak cuahmah mi dirhmun i kan dir tikah hin kei ka dirhmun cu hitin si a liam cia kum 60 le kum thum kha atu ah kum sawm vai ah kum thong hnih le kum 20 le kum nga kan phan thongkhat zakua 60 le kum thum kha nihin hin ti thawk usih ti ka duh a ra laimi kum 60 le kum thum kal han ṭhan to sala Na inn le na lo kaang rih men lai. Kan nunnak a liam rih men lai. Ramdang tangka thawhtu vialte kan ngeihchia chawva zong a dih dih rih men lai. Na belin kum 60 le kum thum atu bantuk te kan dir ngam, kan ṭuan ngam, kan thawh ngam a si ahcun kan nunnak cu liam hmanh seh, kan inn le kan lo ru cu lawk hmanh seh kan Chinram i zalennak cu ahohmanh a kan chut kho ti lai lo ti ka ruah. Cucu nihin ni ah ṭuan cuahmahmi, kalpi cuahmahmi si. Caan tampi ah kan inn le kan lo Laimi inn sak har ning tuak hmanh u. Kumpi kum 30 kan chan chungah inn sak a har ning. Vawlei cung America ram zong inn sak har tuk. Inn pakhat sa cheu kan cheu hi kum 30 cham ding si. Minung kan chan chung kum 60 tiang rian kan ṭuan kho. Kum 60 le kum sarih ah pension pek nan si lai ti si. Kan chan chung inn pahnih lawng America vawlei cung ram ṭhabik ah pahnih lawng kan i cawk kho tinak si. Laitlang te hna cun har tuk. Zeihmanh amah khan a pe khotu phungphai kan ngeih lo caah zei si hmanh a ralkap uknak nangmah uknak cu kan duh lo kan ti dawk an khangh dih ko cu. Kha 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 vialte kha kan sung maw kan miat dah kan miphun nih zoh hmanh u. Zeidah miat kan hmuhmi um? Na nunnak zong zeihmanh ama khat a pe khotu phungphai pakhat an um lo atu ah hin kan Burma ram chungah. Na inn le lo ngeihmi zong ama khat a pe khotu zeihmanh um lo. Na holh le na ca na nunphung zong ama khat a pe khotu zeihmanh um lo. Cucu hi nihin ni kan inn le kan lo maw ralhrang sin kan um ahcun cun le khan he tiah kan timi hi kan techin kan fapar chan ta zeidan si lai ti tel hi ruat hmanh u. Kan techin kan fapar chan tel ah hin zalennak te tel hi kan serpiak kho hna lai lo maw? Constitution pakhat te tel kan tial piak kho hna lai lo maw? Kan Chin ram pin kanmah tein khuakhan lairelnak te tel kan tuah piak kho hna lai lo maw? Biaknak Kawlpa sin i va nawl hau lengmang mi sinah kanmah le kanmah te tel in zalong tein kan ram cu biaknak kan i sak kho lai lo maw? Ti tel a miat tel khi hmailei ca tel khi ruat tuah ngat u si. Cucaah cun tuzan ah vun chim ka duhmi cu kan Hakha pi khualipi kah le kah lo sungh le miat nakin kan Chin rampi kah le kah lo sungh le miat nakin nitin kan thih kan nunnak i sungh le miat nakin ramdang ummi tangka thawh i sungh le miat nakin kan miphun zalen tein kan um i kan inn le kan lo amah khan a pe khotu kan holh le kan ca amah khan a pe khotu phung le phai ṭha tein kan i ngeih khawhnak ding ca hin hriam cu hriam in kan daihter lai. Ral cu ral in kan daihter lai. Daihnak na duh ahcun hriam in an tlauhtu pa cu hriam in na diar awnh hau. Cucu te cu nihin ni ah kan sungh le kan miatnak thaizing a bia chattu cu cu te cu si. Cu ka lei tu ahcun i tim tuah usih timi te kha han putluang vun chim tak ka duh tampi ka lawm.